Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%. Только с 22 по 30 ноября. Узкая стиральная машина LG с загрузкой до 6,5 килограмм всего за 23 990 рублей. Черная пятница в РБТ.ру. Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруәз Рафиҡов. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһында Сибай ҡалаһының мәғариф учреждениеларынан тыш мәҙәниәт коллективтары ла әүҙем ҡатнаша. Ошо көндәрҙә Таланың тарих крайҙы өйрәнеү музейында киләһе йылда ла программа сектәрендә хәл ителәсәк мөһим мәсьәләләр ҡаралды. Был юлы музейға йыйылған халыҡ мәҙәниәт усағы буйлап экскурсия ҡылманы. Тауыслар проспектының 51-нсе күп ҡатлы йортонда йәшәүселәре урындағы башланғыстар программаһында ҡатнашыу өсөн өҫтөнлөклө йүнәлештәрҙе барланы. Йыйылышта ҡала хакимиәте вәкиле һуңғы йылдарҙа урында программаға ярашлы тормошҡа ашырылған эштәрҙе барланы. Сарала ҡатнашыусылар кисекмәҫтән хәл итеүҙе талап иткән 3-нсе проект йорт ихатаһында балалар майҙансығы булдырыу, музей биләмәһен рәтләү, заманса ҡорамалдар һатып алыуҙың мөһимлеген билдәләне. Сибай ҡалаһының тарих һәм крайҙы өйрәнеү музейы урындағы башланғыстарҙы яҡлау программа сектәрендә музей өсөн яңы оборудование алырға йөрөйбөҙ. Әлбиттә, балалар майҙансығы ла биләмәне төҙөкләндереү ҙә мөһим бурыстар. Әммә музейҙың торошон тағы ла көркәмләндереү өсөн заманса ҡорамалдар һатып алыу мотлаҡ. Ошонан сығып, йыйылышта ҡатнашыусылары ошо йүнәлештә ныҡлы эшләп программа конкурсында ҡатнашырға булды. Фәруәз Рафиҡов, Аскар Зарипов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Көҙҙөң һуңғы айы ахырына еткән мәлдә балыҡҡа йөрөү хәүефле. Боҙ ныҡлап туңмаған һыу ятҡылыҡтарында фажиғәле хәлдәр булмаһын өсөн республиканың авария ҡотҡарыу хеҙмәтенең Сибай ҡотҡарыусылары даими рәүештә рейдтар уҙғара. Балыҡ тоторға яратыусыларға һыуыҡ тигән төшөнсә ят. Улар йәйен дә, ҡышын да яратҡан шөғөлөнә хыянат итмәй. Шуға ҡаланың эҙләү-ҡотҡарыу отряды боҙ өҫтөндә балыҡ тотоусыларҙы күҙәтеү аҫтында тота. Ҡотҡарыусылар махсус кейемдәрен кейеп, ҡоролмаларын алып йылға, күлдәрҙең уртаһына ҡәҙәр барып етеп, боҙ япмаһын тикшерә. Балыҡсылар менән әңгәмәләшә. Толщина льда 23 сантиметра. Боҙҙың ҡалынлығы кеше ауырлығын күтәрерлек кимәлдә туңған. Шуларҙы уның төрлө ерҙә төрлөсә булыуын иҫтән сығарырға ярамай. Һауа торошо ла тотороҡло түгел. Көндөҙ йылы булһа, төндә һыуыта. Ҡотҡарыусылар балыҡсыларҙың һәр ҡайһыһына боҙ өҫтөндә хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәү иҫкәрмәләре таратты. Рейд барышында 15 кешегә инструкция бирелде. Отряд хеҙмәткәрҙәре шулай уҡ техника менән боҙ өҫтөндә әлеге йөрөүҙе ҡәтғи тыйҙы. Спасателям зонального поисково-спасательного отряда Республики Башкортостан ежедневно проводится мониторинг ледостава. Бындай рейдтарҙы беҙ бик йыш ойошторабыҙ. Боҙҙоң туңыу кимәлен даими тикшерәбеҙ. Балыҡсыларға һәм тәбиғәттә йәл итергә яратыусыларға хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен иҫкәртеп торабыҙ. Ҡышҡы боҙ битарафлыҡты ғәфү итмәй. Һыу өҫтөндә һаҡ булырға саҡырам. Ҡыш көнө балыҡ тотоусылар хәүефһеҙлек сараларын мотлаҡ үтәргә тейеш. Өҫтәрендә йылы кейемдән тыш ҡотҡарыу жилеттары ла булыу зарур. Бәлә-ҡаза була ҡалһа, ҡотҡарыусылар килеп еткәнсе арыуыҡ ваҡыт үтеүен иҫтән сығарырға ярамай. Боҙ емерелеп, һалҡын һыуға төшөп китһәң, минут түгел, һәр секунд ҡәҙерле. Шуға ла боҙ өҫтөндә бик һаҡ булырға кәрәк. Дилбәр Солтангилдина, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының коррекцион мәктәбе ярты быуатҡа тең эшмәкәрлеге дәүерендә әллә күпме сәләмәтлектәре, мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙы тормошҡа әҙерләп сығарған белем усағы. Бында ҡыҙҙар-малайҙар белем генә алып ҡалмай, хеҙмәтте һөйөргә өйрәнә, һөнәрҙәр үҙләштерә, яңы һәләттәрен аса.
Балалар ижады үҙәгендә коррекцион мәктәптең 50 йыллығы тантаналы билдәләнде. Сараға ҡасандыр ошо мәктәптә уҡытҡан хеҙмәт ветерандары, уҡытыусылар, уҡыусылар, ҡунаҡтар, республиканың Мәғариф һәм фән министрлығы, ҡала хакимиәте вәкилдәре, эргә-тирәләге, шулай уҡ Өфөнән коррекцион мәктәптәр етәкселәре, социаль партнерҙар йыйылды. Сибай ҡалаһының мөмкинлектәре сикләнгән балалар менән эшләү мәктәбе бөгөнгө көндә үҙенең оло юбилейын билдәләй. Ҡалала мәктәбебеҙ 50 йыл уңышлы эшләп килә. Балалар менән эшләү өсөн сабырлы, миһербанлы, оло йөрәкле уҡытыусылар, тәрбиәселәр, ашнаҡсылар, хеҙмәткәрҙәр тупланған. Мәктәбебеҙҙә 124 бала шөғөлләнә. Байрам уңайынан коллегаларымды, ата-әсәйҙәрҙе ҡайнар ҡотлайым һәм артабанда ижади уңыштар теләйем. Талантлы педагог Диана Янбәкова етәкләгән мәктәптең алтын юбилей йылы тарих йыл яҙмаһына сағыу биттәр менән уйылһын өсөн тотош коллектив күп тырышлыҡтар һалған. Күмәкләшеп тарихты бер урынға туплап, архивта эҙләнеп, фотоальбомдарҙағы иҫке фотоларҙы тергеҙеп, бай материал йыйғандар һәм һөҙөмтәлә уҡытыусылар династияһы китабын сығарыуға өлгәшкәндәр. Йыйылған белешмәләргә таянып, хатта изгелек һәм йыйылыҡ бөркөлгән мәктәп исемле документаль фильм да әҙерләнгән. Хеҙмәттәренә ижади ҡараған, һәр баланың күңеленә юл таба белгән бер төркөм педагог-дефектологтарға тантанала төрлө кимәлдәге наградалар, почет грамоталар, рәхмәт хаттары тапшырылды. Ҡала хакимиәте башлығы исеменән мәктәптең мәдди-техник базаһын нығытыуға сертификат тапшырылды. Сарала ҡатнашыусыларҙы тәрбиәләнеүселәр дәртле сығыштары менән ҡыуандырҙы. Гөлбар Султангилдина, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрүәз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%. Только с 22 по 30 ноября. Узкая стиральная машина LG с загрузкой до 6,5 кг всего за 23 990 рублей. Черная пятница в РБТ.ру.